mul tule kordamisele. Raha meil siin Oota, ma otsin sõna üles. No, kas nii? Mul oli päev. Teeme palve inne, selline kaua ma saa otsin. Kas nii puudu käy, et ma nii palve inne ja siis ma otsin sõna ja siis ma lauladu poliitilise laulu viin üks kõrd. Kus ta olges rahamas? Tuule käu või? Aituma. Õhtupalve, jah. Sertada. Ütle naase. Jah. Ütle naase õdaku palve. Vallalitse naase. Ma esiteks see sõna, jah. Vallaline ka. Pange kõrva taade kõik. Oks jummel, sõna mul raha üks laad. Ma tüüd oled ennüüd, nii et haltas päejakaad. Asukmaniks räppel ja katski saapa paha. Oh jummal, sa anna mul raha üts laad. Oh jummal, sa anna mul tervüist ka viid. Et kõtt oles korral ja hää oles mii. Et tüüd jõvas tehta ja kulota siin. Oh jummal, sa anna mul tervüist ka viid. Oh jummal, sa anna mul autuga miis. Ma palju ei taha või olla kassi kuli, kuis käus ma siis poodi ja vinnemalgi. Oh jummal, sa anna mul autuga miis. Oh jummal, sa anna mul raha üts laad. Ma tüüd oled ennü, nii et haltas asukmaniks räppäl ja katski saapa paad.